aniŋ i la kiyaa maanoo, i ko saayiŋ i be laa la i ye sii noo. I ko i ye kibaaroo miŋ moyi, i be laa la i ye sii noo. A ye a fo i ko i ye laa i ye sii noo. Kaatu ɲiŋ ne ye batandi wuli baroo. Wuli, wuli. Ala be seedeyaa la, n be sundiŋ ne, i ye ɲiŋ ne fo n ye. I ye musoo dii n na, n na diyaamuta, a ko n ye ko n maŋ tara jee, bari bayiri Tuure le naata. Bii n felente kiyaa maanoo ɲaa, n fanaŋ be yiri. Alhamdulillahi, miŋ ye a loŋ ko a jarita. Ntolu la wasa, nte ka a kumandi wo le la, Lamin Maasi. N be feŋ wo feŋ to a be jee. A taata a maŋ taa, a loŋ ko a buloo be jee. Kuu wo kuu m be a to, Lamin Maasi be wo le ke. Kunuŋ a ye advice Sunte wo le. Yo, yo, ban pa. Jara Sunte. A ye Sunte. A ye musoo fo n ye, a ko n ye ko a sama Ala ye. Nka nte sama Ala. Aduŋ a ye motoo le fandi sukuroo la, nte la jikoo to. A ye a samba North Bank. I ye a loŋ sukuroo be baara. Sukuroo North Bank, saatee wo saatee sukuroo taata be jee le. Bari a ko UDP, wo le naata sukuroo saŋ nte ma. Ŋa a loŋ a ye a samba daameŋ. A si ka saa soto daa la ɲoo miŋ jiita wo. Wallahi, bari a ye motoo le fandi, a ye a samba jee. A naata fanaŋ, n na politikoo kono, moo wo moo bi jee, a ye sukuroo sata a ko ɲaa dii bee. A baluu moolu ti. Wo to Uncle Ousainou, i maŋ fo. Bari i si a loŋ ko moolu le be i bulu, niŋ i maŋ saya, niŋ moolu naata, a fo i ko, n na wasa ɲoolu be kooma le. Jalika Samba, sabari, abaraka. Wo to ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, feŋ be siiriŋ jaŋ. Wallahi. Ɲiŋ sunkaroo m be wo le kono, bari n kontaanita baake. Bii, ka a fo ko m be bii tiloo miŋ to, Adama Barrow bulu baa bulu baa, wulu saatee moolu, wo le naata i dantee koteŋ, Alhaji Ousainou la office. Bii, sabati ke, ntolu le taata i ko i maŋ taa. Bari saayiŋ ali faŋolu naata le, Tuure si wuli ye loo. M be loo, wuli ye loo, ŋa siita to. Batabali, a kana T-shirt le. Wo le mu tooɲaa ti. A je lafita T-shirt president la koni. Ate ka a duŋ ne. Tuure a duŋ, Tuure a duŋ. Tuure a duŋ de. Ite ye batu. Ite ye batu foloo. Ala esta. Ala duŋ. I salute you. Thank you. Excellency, a ko ne ye batu, ite ye a juubee, a ko you look sharp. 100% you look. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillah. A keta Ala tentu baa ti. A keta Ala tentu baa ti. Kalilu, i sabari domandiŋ, bari i bi naa la koteke. Kaatu a jarita wo le fanaŋ. Fatou Silla fanaŋ be n fee jaŋ, Your Excellency, Fatou Silla, Silla Faba Khaira. A naata be n fee jaŋ aniŋ Ɲimma Sise. Ɲimma Silla. A fanaŋ mu Silla, Silla Faba Khaira. Bee be n fee jaŋ. N be meŋ ke la saayiŋ, wo le Alfaa Baa meŋ ye a loŋ ko Gambia be jikiriŋ a la, Alhaji Ousainou be jikiriŋ a la, North Bank be jikiriŋ a la, UDP be jikiriŋ a la, Alfaayaa la. Wo le Bampoloŋ siinaatee ti Moori Mansa. A si deadline dii baŋ ka naa UDP. Dani baba 20. Kaatu kalo 7 taji. M maŋ a loŋ fo ate be deadline le fo la saayiŋ baŋ. Moolu ye a kate naa janniŋ bulla be fermé. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala meŋ jarita. Ala ka damma kiliŋ. Ŋa kiilaa je sallallahu alaihi wasallam. N na kumoo te jamfa baa la jaŋ. Baawo ntolu be temboo meŋ to, Ala tentoo doroŋ be wo doroŋ ne. Keebaa meŋ taata fo sanji 60, aniŋ sanji 4. Ite ɲanta meŋ dookuu la, i ɲanta meŋ bee fo la. Ala neema te ma, a ye i balundi. A ye feŋ bondi i baloo bala, ite faŋo jaatoo to. Wo le be silinte kaŋ ne, diŋolu la saama bee to ko ɲaamoo. A niŋ a ɲanta sabati la ɲaameŋ. Ntolu naa muŋ ne fo la koteŋ, ntolu keebaalu. Bari n be meŋ fo la moolu ye, ɲiŋ karte fayi, ɲiŋ karte, moo kana tulu ɲiŋ karte fayoo la de. Moo wo moo i bota dulaa le to, moo wo moo i be dinkiraa le to. N be keloo meŋ kono teŋ, a taata naata i ka meŋ ke le ko janfa nte wo le mu, n ko ŋa a loŋ ɲiŋ doroŋ ne keloo be keeriŋ. Bari janfaa duŋ ka ke le muŋ ne la, tooɲaa le ka a ke le. I be tooɲaa ke la ɲaadii, moo wo moo kafoo le be i bulu, a be kafoo le bulu. Kele jooraŋo, ali ŋa karte kesoo ɲini. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ buka baayi noo bankoo to. Gambia ɲiŋ siidimoolu ŋa a je fisaayaa le, bari i buka nte la kumoo moyi baake. N ko ali ka a kali fisaayaa le. Feŋo doo be jee, ali ka a kali jaraboo le ti. Bankoo muumee, a neemoo muumee, ka duŋ hadamadiŋ kiliŋo bulu. Waati kiliŋ na, a la experience o nene maŋ soto jee, a nene maŋ a miira. I ye a miira wo be wo samba noo la le. Wo le ye a tinna a maŋ kuwolu samba noo. Ali ka a kali a bileemu baake, ali koroosiroo ke. Wo le ye a tinna Ala, arijanoo kono, a te i duŋ na jee, fo a ye jahannamoo yitandi i la. I ye a loŋ muŋ ne mu jahannamoo ti, niŋ a ye i duŋ arijanoo kono, i si naa je i be a tentu la ɲaameŋ. Kaatu niŋ a maŋ wo ke i la, niŋ a maŋ wo ke i la, i te a loŋ na i kanata meŋ ma. Gambiyanoolu fanaŋ ɲiŋ jihadoo be laa la ali kaŋ ne. N be wo jihadoo le kono teŋ. N ye meŋ bataata, meŋ beeta Gambiyanoo de, a foota meŋ na. A ye meŋ beeta niŋ muɲoo niŋ sabaroo meŋ be i la. Wo le be naa feŋ muta la a ye tuluŋ a la. A te ke noo la. Gambiyanoolu, ali ka ali jarabi le. Ousainou Darboe, Ala meere mansa sabati le bankoo kaŋ. Bambankali la. Meetankali la a te baayi la de, fondinkee moo kana i faŋ nene de. I silaaki te, i maŋ silaaki, i be jee, i te jee wo. UDP mansakundaalu be sabati la bankoo kaŋ. Ali fanaŋ, ali keta ɲaa wo ɲaa, m bee, moo wo moo, m bee ka tooɲaa ɲoo la, n ka a moyi ɲoo la. Balaŋ ka bo meŋ ti le. Daa. Meŋ be keriŋ, moo buka wo fo noo moo ye. Bari n na moolu fanaŋ m be wolu tentu la, because jooyaa juloo meŋ kunta jaŋ 2006, a bota saaboo meŋ na, wo le mu diaspora ti. Diaspora, ali la i bolo siŋata be diyaamu la. Ali ye kartoo fayi jaŋ, a maŋ fayi jaŋ, niŋ i ka a kartoo de kuwo le kamma. Ali ye a fayi jaŋ na jooyaa juloo kunta, ali jaatoo maŋ naa jaŋ. A fayita ali kaŋ ye. Ate kuu kiliŋo le mu. Ate saafuyaa ɲaa kiliŋo le mu. Ali naata, ali maŋ naa, ali kaŋo bee be ali la buŋolu kono, ali ka mennu baluu. Ali diyaamu, m be mansa, ali fanaŋ ka meŋ kuntu la. Ɲiŋ na karte fayoo bi taata, ɲiŋ ne mu a tooɲaa ti. Ousainou Darboe, ŋa i kontoŋ. Ali ma Nasiru Usman Jara kina, ŋa n na musoo fanaŋ kontoŋ. N na musoo sobindiŋ be n teema, Bambita wo fo la biti koofe. Ŋa ali bee kontoŋ, ala baraka. Ali baadi ɲiŋ mara, ala bono siŋaate. Moori mansa, n fele. Siŋaate. A baraka. A baraka. Your Excellency, i ye Moori Mansa la kumoo moyi le, Baa Bolong Siŋaate, a ye meŋ fo fondinkeelu, Kalilu niŋ i la moolu, ali ye a moyi le, ɲiŋ ne mu Bolong Siŋaate ti, alifaa baa le mu, bankoo kanja la. Ok? Saayiŋ m be meŋ ke la, ka waatoo ka jana sutandi doroŋ, moo bee ye a kata ŋa protocol sutandi kende kende ke, ŋa taa Mohamed Fati to, regional coordinator URR, bari ɲiŋ kuwo bee bota naŋ Upper River Region. Wo kamma la niŋ a be jaŋ as regional coordinator, political la karoo la, a ɲanta feŋ fo noo la. Mohamed. Alhamdulillah. Yes. Alifaa bee kontoŋ. Juuma la n na waiting president kaŋ meŋ keta His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. Ŋa Modou Sabally niŋ a la tiimoo moolu kontoŋ. Honorable Alhaji S. Darboe, Haja Binta Batabali Sabally. Aniŋ moolu meŋ bee naata jaŋ, n na wulli baroo kundankoolu, ŋa ali kontoŋ baake. Alhamdulillah, ntelu kontaanta baake. Tumoo meŋ na ŋa a je fondinkewolu, wullinkoolu, i pareeta puru ka tooɲaa je. Politikoo te ke noo la niŋ jaatoo maŋ kendeyaa. M bee ye a je le tili kuntee baa la, meŋ keta wulli baroo kundaa. I ye ali nakari ali la ɲanta kendoo kaŋ, ɲantoo meŋ ye a loŋ ko ali faŋolu la moolu wolu le ye a saabu naŋ ali la bankoo kaŋ. N na président, waatoo meŋ na a be duŋ na baroo kundaa, a ye meŋ fo wo luŋ n na mitiŋo to jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye kartewo fayi a ye, a be ali la life condition le faliŋ na. A maŋ loo bantabaa to wo luŋ ka a fo jee ko, niŋ ali ye kartewo fayi baŋ, ali maŋ kartewo fayi baŋ, Ala be a gaɲandi la le. Meŋ fota jee wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ ali ye kartewo fayi a ye, ali la baluuɲaa a be a sooneeyandi la le. Bari n si ɲoo ɲininkaa fo wo le mu tooɲaa ti bii baŋ, wo le tooɲaayaata bii baŋ. Wulli baroo kundankoolu ye tooɲaa je le, Wulli West ye tooɲaa je le, Wulli East ye tooɲaa je le. Ɲiŋ ne fota nuŋ ka a fo ko United Democratic Party maŋ ɲaa tiliŋ UDP la. Bari Honorable Alhaji S. Darboe, kabiriŋ a loota Wulli West, dinkiraa meŋ a be Wulli West la political bureau bere foloo la, a ye ɲiŋ ne ɲitandi i la ka a fo ko Wulli saayiŋ UDP nene. Aduŋ be tara la ali kooma le. Aduŋ falindiroo meŋ ye a loŋ ko m bee be a ŋaniya kaŋ ɲoo la, niŋ a diyaata Ala Taala ye, a be ke la kuu ti meŋ be sabati la. Inshallah. Woto nte la diyaamoo te siyaa la, on behalf of the regional executive, m be a yitandi la ali la ka a fo ko n kontaanita baake. Tumoo meŋ na fondinkewolu meŋ be Wuli, ɲiŋ siŋfaata ka naa naŋ United Democratic Party, Ala baraka. A baraka. Mone Lamin Fati, i ye kumoo meŋ fo duniyaa bee le ye a kalamuta nuŋ. Ɲanta ɲiŋ ma, ɲantoo meŋ ye a loŋ ko Wuli Baroo Kundaa le taa mu. N na ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko baliyaa kamma la aniŋ muraadi lombaliyaa ye ali bala a la broad daylight. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Biriŋ Ala ka Alhaji Ousainou be baluuriŋ, aniŋ United Democratic Party, puru ka finally ka ɲiŋ bankoo taa ka a londi sila kaŋ komi Baabuloo ye a fo ɲaameŋ. Janniŋ i be duŋ na arijanna, Allah subhanahu wa taala ka jahannaba yitandi i la foloo. A si a fo niŋ i maŋ baara kuu ɲimmaa ke, m be duŋ na jaŋ. Gambia diŋolu ye wo je le. M be meŋ ke la, Honorable Momodou Sabally, Sabally Satta ko, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le chief engineer on the way. So kuu wo kuu moolu ka ate le ɲininkaa. Wotuŋ Mandinkoolu ko cokore ka diyaa woloo faŋo daa kono. He's at a very, very better position puru ka a yitandi party leader la, aniŋ Gambia bee, aniŋ duniyaa bee, ɲiŋ kuwo bee kenoota ɲaameŋ. Your Excellency, former Secretary General of the Honorable Momodou Sabally. A baraka Wandifeŋ, niŋ ŋa i la duɲoo soto, m be Kalilu so la, a lafita meŋ fo la, a ye a fo, n si naa proceed. Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you, thank you, thank you. Kalilu. Yeah. Ok, hani saayiŋ doroŋ, ali baadimmaa le mu Kalilu Touré. Kaatu n dasata diyaamoo la Dubaŋ nuŋ. Kaatu n ko ali ye ko n mu moo meŋ ti, niŋ n ko n dunta, n dunta le. Ok. Feŋ wo feŋ buka tu banta de. Waraŋ dinkoo ɲiŋ kono m be jee le. Yoo, bari, niŋ moo be siiriŋ meŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲoo loŋ baake, meŋ keta Alhaji S. Dabo ti, n niŋ a bee be Brikama le. Alhamdulillah. Good. So, n ka a la kumoo moyi le, nte faŋ moo taata le faŋ fo moo ye n naa feesindi, bari wo tumoo m be daameŋ, m buka lafi ŋa Alhaji faŋo je. Bari saayiŋ bii n lafita ŋa Alhaji faŋo je. Thank you, Kalilu. Ok, niŋ wo fanaŋ bota jee, any station niŋ a lafita nte la diyaamu ɲooyaa la, ŋa moo bee welcome. Thank you. Parce que n lafita ŋa diyaamu fondinkeelu ye. Fondinkeelu ye a loŋ bii meŋ be keeriŋ, doo si a je noo, doo te a je noo. Nte be n felentiriŋ, n be diaspora, n be kuwo bee la, bari moo nene maŋ hani dalasi 5 kii n ye ko, hii, i ye ɲiŋ saŋ i la sukuroo la. N maŋ a je foloo de, n maŋ a fo a maŋ naa de, bari foloo. Fo bii de i si ɲiŋ maakaŋo moyi de. Kaatu teŋ kaliyaa, i si hakoo boyindi n ye kaliyaa toolu bulu. Baasi te a ke bataa ti doo bulu baŋ, I don't know. Bari teŋ, bari ŋa a loŋ kaliyaa kotoolu be n bama de. Niŋ meŋ fanaŋ na suŋo teeta, so, janniŋ ali be kuwolu bee fayi la foloo, a si loo niŋ suntewo siita. So, a si kuwolu fayi, kaatu teŋ suŋ doolu bi jee kande la suŋo tee i maŋ a loŋ. So, wolu kamma ko, n si meŋ fo ali ye ko, ɲiŋ fondinkewo meŋ felentiriŋ. Bari moo saba le ko Ala ɲiŋ, i la Hussein Lambay Fallou le mu ɲiŋ ti. Moo saba le. So moo saba le. Niŋ i ye a je m maŋ i la moto bundaa yele nuŋ, i maŋ nte kumandi. Kalilu Touré moo le. N lafita wo le la. Yeah, parce que n lafita bii niŋ m be meŋ kumandi la, Mbay Fall laa jee. Mbay Fall laa jee. Touré moo le. Yeah, so n si wo dii noo moolu la. M be n na alifaa fanaŋ, m be a kontoŋ na baake. Kaatu Mandinkoolu ka meŋ fo, alifaa buka diyaamu. Ala, a keeɲaa le ka a diyaamundi. Exactly. Exactly. Anoo niŋ meŋ taata, i niŋ a siita 1 minute. Mankutoo doo bi jee, i ka wo le je. I buka wo tuu noo. Yoo, bari wuurilaalu, wo te baayi la. Bari kabiriŋ ɲinnu ye kumoo fo n ye, kumoo fo n ye, ŋa a tenteŋ siita, ŋa miira dumandiŋ doroŋ, miiroo maŋ jamfa. N ko waatoo siita le. Waatoo siita. Waatoo siita le. Bari ŋa a yitandi fondinkewolu la ko, bii niŋ meŋ fanaŋ be filiriŋ, i si a kata i bo filoo kono, i naa foloo. Kaatu kuwo meŋ be keeriŋ, m bee ye a je ɲoo la le. Hanata moo maŋ a sara. Non, moo bee ye a loŋ ne ko nte be jee le. Bari nte faŋo, ka taa faŋo, nte buka n suula, n maŋ a fo n niŋ président wo ɲoo je. N ko, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa bankoo dadaa. Nte maŋ a fo ŋa n kuŋo, niŋ n kuŋo damma n be a try la, niŋ président ɲoo je, ŋa a fo a ye n ko, kunuŋ Ousainou faŋ ko a be ne yaa le. A ye wuli 100 dii n. So, n be n faŋ ne fo n be bankoo le. Wallahi, i be faŋo le. So, UDP nkoolu lafita ŋa dookuwo le ke. Thank you. Ano moo mondi niŋ n be duniyaa daa wo daa niŋ hani daa n be taama la n siŋo la. Hani daa n be taama la n siŋo la. N be suularoo la n niŋ ali le dookuwo ti. Alhamdulillah. Ano n na kumoo fulanjaŋ meŋ mu wo ti, n lafita niŋ sunkaroo bota la, nte ka taa n na campagne, bari nte la borindirilaa mu masiŋo le ti. N lafita wo la, parce que moto kuwo, n te wo samba noo la. N niŋ wo bandali ɲoo la. Bari masiŋo suutoo tiliŋ niŋ n maŋ a manta n ka laa wo kaŋ ŋa sii noo. Alhamdulillah, Your Excellency, wo le mu Kalilu Touré ti, a meŋ fo doroŋ, meŋ be a sondomoo kono, a lafita ka wo le bondi. Aduŋ, est-ce que i la sondomoo ye hakili ɲimmaa kamma, i ye a deny walla i tanta te? I maŋ a je wo kono, baa boloŋ siŋaate, walla marata Old Badibou la. Your Excellency, i be programme sponsor kaŋ ate meŋ be keriŋ, Faamoo la Radio to 99.9 FM. Baabuloo ye yaamaroo dii n na saayiŋ. A ko after sunkaroo na next program, ŋa i invite meŋ be keriŋ 1 hour program. Woto Kalilu Touré, after sunkaroo, 1 hour program, meŋ be keriŋ 99.9 FM, Brikama. I be faŋ foloo to, i be kuma jamaa yitandi la jee fanaŋ, inshallah. Woto a baraka baake, m be meŋ ke la doo, Your Excellency, saayiŋ si former SG bula, Honorable Mamadou Sabally, Alhaji Ousainou la mbayi faaloo, naata Democratic Party la mbayi faaloo, bari Gambiyankoolu la mbayi faaloo, Gambia fondinkee la jikoo. Wo le Honorable Mamadou Sabally ti, ate le mu the chief engineer of Team Hajja Binta Jammeh Gassama. Woto a ye meŋ soto a be a yitandi la, a si a fo ɲiŋ kuwo to ɲaama. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M be kafoo bee kontoŋ na, naalaalu, Kawsu Barrow, i niŋ i la dimbaayaalu, n na brother Amfal, Kalilu, n faŋo la mbayi faaloo, Ousainou Darboe la mbayi faaloo, la mbayi faaloo. M be kontoŋ na, Hajja Binta la taaliboo, Lambaroo, Alhaji S Darboe jiyaa ti, kaatu ate dammaa le Alhaji S Darboe jiyaa, ate dammaa. Amfal le ntolu jiyaa. M be a kontoŋ na, Mr Jawne, m be kontoŋ na, Mohamed Fati URR, Alhaji Babalong Singate, n na jata baa, Malick Sow, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ wulli siloo niŋ a teleyaa wa, a ye m maakoyi jee baake, definitely. M be a tentu la, m be a jayi la, Uncle Wandi Feng, i fanaŋ, i maŋ ɲiŋ kalamuta ɲiŋ tili buloolu ŋa i call doroŋ, i la haajoolu bee tu jee i naata. M be i kontoŋ na, m be i tentu la. Honorable Lamin Mass, n ka a ye n na team leader, kaatu ate le n na team leader ti. M be a fanaŋ kontoŋ na, Hajja Binta Batabali Jaabi, Darboe Tunkara, aniŋ a la high power delegation, Fat Sila, Mariama Jawara, m be ali bee kontoŋ na, Saja Abidjan, CRR North la campaign manager. Campaign manager. M be daa wo daa a be cooli la ɲaato. Mr Malick Sow. N na cameraman doo meŋ ɲaa buka finti camera to, m be a fanaŋ kontoŋ na, a ye a faŋ loŋ ne. M be a kontoŋ na. N na kiyankoo futata Ismaila Fadera, UDP la fondinkewolu. Wolu naata n na suwo kono, bari mistake ta. Sainey Sabally ko ŋa mistake baa le ke kaatu fuluusi le ye n salindi fitiroo la. Sainey Sabally ko n maŋ ɲaŋ na wo ke la. A ko ŋa Badibunkoolu dii kiyankoolu la. Bari Sainey Sabally niŋ i be i lamoyi la, m be i buloo sayi la. A te fulanjaŋ na kotenke. Bari m be Honorable Alhaji S Darboe kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko Ala la deemaaroo kaŋ, ate le ye delegation o lead meŋ dunta Wuli Briffa, naata laa Wuli Barrow Kunda. Taamaɲaa la meŋ ye a loŋ ko a ye n seewoo baake. Aduŋ Alhaji S Darboe niŋ i ye a loŋ doroŋ, niŋ i la faa mankutoo loŋ na, Alhaji Ousainou Darboe mankutoo jiibee doroŋ. Exactly. Hani a be diyaamu la, a jiibee a ka a buloolu karaŋ, a ka a buloolu ke ɲaameŋ doroŋ. I be a loŋ na Bakary Tarawele ka meŋ fo, ɲiŋ mu presidential student le ti. Bari n kontaanita a la kuwo to baake. Because ntolu la kuwolu m buka a plan baake. Niŋ i ye n kumandi daameŋ n ka taa wo le to. Niŋ ŋa a je ko UDP la kuwo be koleyaariŋ daameŋ n ka taa wo le to. M buka taa dulaa sooneeyaariŋ to. Because ŋa a je le ko Alhaji Ousainou Darboe aniŋ the late Honorable Abu Karamba Gassama, the late Buba Samura, the late Solo Sandeng, the late Femi Peters, Keba Fati ɲolu, Alhaji Ŋansundiŋ Keita ɲolu, Alhaji Jobe Kante ɲolu, i ye dookuwo meŋ ke, i ye seeloo meŋ teyi, sanji 20 niŋ feŋ, i ye fiiroo ke, a firita, a bi naa dinna. Barrow ye meŋ fo le waayi, diŋ barakantaŋo, meŋ maŋ soofaa, wo le faayaa ka teyi. Bari diŋo niŋ i barakata, i faa ye seeloo teyi, a ye fiiroo ke, yiroolu firita, I maŋ ɲaŋ na janfa la wara. Ntolu mu kunu kantalaalu le ti Alaaji Wandi fee. N maŋ dookuu ke de. Kunu kantalaalu le mu. Ahaa. Fiiri feŋolu wolu le moo taa. Wallahi, n buka faniyaa fo n na politikoo to. Niŋ i ye a je n insista puru Alaaji S Dabo ye n na delegationo lead wulli. N lafita an independent witness le meŋ ye a loŋ ko a ye politikoo loŋ, a ye bankoo la taarikoo loŋ, 2016 a keta a ɲaa la. A ye reference point le soto. Bari kabiriŋ n dunta wulli brief, bendindiroo, n be Alaaji S Dabo noo, n be a niŋ lamoyi kaŋ te la, n be a korosi la. N buka ke n faŋ ye seede ti. Alaaji S Dabo ko alhamdulillah. N ko bituŋ dookuwo banta. Alaaji S Dabo, a ko alhamdulillah, a ye beroo laa, a ko UDP mansakundaa la beroo, a ye wo le laa. Aduŋ wullinkoolu, wolu ye Mandinka kaŋo moyi le de. Wullinkoolu ye Mandinka kaŋo moyi le. N sarata n na kiyankoolu la, Foday Samateh, New York, n ko a ye n bi taa Wulli, n be Mandinka kaŋo fo la wullinkoolu ye. A ko n ye Sidiya le ye Mandinka kaŋo moyi, n ko a ye bari wullinkoolu be ntolu la kaŋo moyi la. Wullinkoolu, ali n na kaŋo moyi le, fo ali maŋ a moyi. So, tentunooriŋ jayiloo rek, aniŋ ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala. La hawla wala quwwata illa billah. Ala le mu keerilaa ti. Man proposes and God disposes. Hadamadiŋolu sondomoo be Ala le bulu. Wo Ala la moolu sondomoo tilindi Alaaji Ousainou daa. Moo maŋ kuu noo jee. Aduŋ ŋa meŋ fo le de, n na party leader. Moo wo moo ko i be a neŋ na, waraŋ i be a dooyaa la, ntolu te i neŋ na, n be duŋ na i la koridaa le kono, ŋa i kenseŋyandi, mennu be i kooma, ŋa i bee taa, ŋa i kii Alaaji Ousainou Darboe la. Wo le n na political strategy ti. Bari ko niŋ i takita i ye sanoo somboŋ, i keta yurukintoo meŋ na, wo jiibee. Wulli siloo meŋ ye a yele, wo le mu Ibrahima Janneh ti. Meŋ be Atlanta le, Wasa Janneh la brother le mu. Aniŋ n faŋo baariŋ musoo Fenda Ndungusin Dabo. Wolu le ye n kumandi, i ye bulufeŋo dii n na, i ko i ye football laŋ jerseys le soto, puru ŋa a samba Wulli fondinkewolu ye, Wulli Tuubaa. N taata wo le la. Siloo maŋ baŋ noo. Naata, Wali Junior, ŋa a loŋ a be n jiibee kaŋ, UDP la jata baa le mu. Aniŋ Wulli fondinkewolu mennu bota Brieff, wolu fanaŋ ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ye kodoo kii naŋ, puru ŋa taa beroo laa. N taata wo le la, n maŋ wuli Barrow Kundaa kaŋ, Barrow Kundankoolu naata, i ko ŋa taa la, bari Ajabinta ye a fo ɲaameŋ ne mu. Waatoo n be bataariŋ Suwokuta, n be miira la laadulaa faŋo aniŋ siimaŋo faŋo. Aduŋ Ajabinta niŋ wo taamata siimankuwo topatoo de. Niŋ wo nte dookuwo buka ke noo. Bari kabiriŋ ŋa a fo n na delegation wala leader ye, Alhaji S Darboe, a maŋ kaŋo laa jee. A ko n ɲe n naata dookuwo la, ŋa taa. N futata Anfaalu ye n jiiyaa. Anfaalu le ntolu bee jiiyaa de. Bari Alhaji S Darboe, Lamin Barrow le ye wo jiiyaa, kaatu a keta kaawa kuwo ti. N be korontoriŋ ko n bi taa, Lamin Barrow ko Alhaji S Darboe ti taa. A ko a ye bari niŋ i maŋ tara patii kiliŋ, a ko a ye ko hani, bari mennu ye i kumandi n ka wolu le faasaa. Wolu to ntolu ŋa a loŋ n na siloo be diyaa la le. I maŋ a je, Alhaji S Darboe ye danku bi taa, a ko biti i maŋ a je. Ala naata fatu ke n ɲe. Mennu ye siiroo loŋ, Baaba loŋ. N ka meŋ fo wo le ko fatu meŋ keta Makka, wo le keta n ɲe Wulli. Ala ye wo le ke n ɲe jee, n be Ala tentu la subhanahu wa taala meŋ mu dookuulaa ti. Bari Alhaji Ousainou, Ajabinta ye meŋ fo, ɲiŋ fondinkewo la kuwo to, n be a repeat la Anfaalu. Ŋa a daajikoo je ɲaameŋ. He is committed. A ye UDP patiyo kanu le. Aniŋ moo doo le be kuu kiliŋ nuŋ. Wo mu a la keebaa le ti, wo be a ye mara la. Wo ko a be a samba la, a ko a ye, nte buka taa wo ɲaama, n be UDP le. N naata a fanaŋ na a la dindiŋo tara jee, Wali Sidibe. Ŋa a toolaa Wali Junior la saayiŋ. Aniŋ Wali maŋ tara patii kiliŋ. Ate be UDP, Wali be NPP, aduŋ Wali mu NPP la barumaa le ti. A maŋ i la teeriyaa tiɲaa, a maŋ i la hadamayaa. Wo koridaa faŋo kono jee. UDP be jee, NPP be jee, APRC be jee. N bee le siita ŋa ataaya ke, n kacaata, ŋa ɲiŋ fondinke ɲaalamaalu bee soto wo le ɲaama. Wo le ye a tinna kabiriŋ Sonkitoo kumata, i ye a moyi ko moolu wudaayita i be duŋ na UDP, doolu kijoo ye fara, doolu ye a kooli ka a neŋ. A keta fondinke kuluuriŋ ti. A ye n kumandi, a ye a fo n ɲe, a ka ɲiŋ bee jaabi, n ko a ye ko Alhaji Ousainou ye ntolu yaamari wo le la. Politikoo kana niŋ na moo la hadamayaa tiɲaa. Politikoo a kana niŋ moolu la baadiŋyaa tiɲaa. N baa kiliŋ Faati Filiŋ ɲoo, ɲiŋ niŋ wo le be dookuwo la nuŋ. N be i waaɲaari la le Kalilu. Ramu Sabally. I niŋ wo le be dookuwo la NPP. Bari Ramu be NPP, Modou be UDP. A maŋ n na baadiŋyaa tiɲaa. N kotoo le n na, doolu be jee niŋ Ajabinta n se kaanoo fayi a ɲaa kono. Bari wo mu sanawuyaa le ti. Wo duŋ ŋa a la sunkaru sukuroo samba le. Alhaji Ousainou ye ntolu yaamari wo le la. Ŋa a tara Wulli bari ali kana a faliŋ. Ali baadiŋolu, ali siiɲoolu, ali kuukeɲoolu, kayiroo ye tara sabatiriŋ ali niŋ i teema. Anfa Alphonse la fondinkewolu doolu too fo, Alhaji Suso meŋ bota Doyi, Doyinkoolu ye a soosoo, a ye UDP dendikoo le duŋ, ntolu buka kallaamoo la, wala a niŋ n na kameeralu ka taa. A bota Doyi le, a naata UDP. Ɲenaman Kamara, ali la sports icon jee, n niŋ a be ɲoo moyi kaŋ. Aniŋ Ajabinta la musu kafoolu mennu be jee. Vesoo wo sotota le fo a pareeta. Ntolu buka laahidoo tiɲaa. Ntolu la alfaa ye n karandi meŋ na, laahidoo ka timma le. A be timma la Barrow Kunda. Footballoo be ke la, m batu ŋa daw wo to, m maŋ lafi kaatu i be daameŋ, niŋ ŋa kuu wo kuu ke i ka taa wo le copy. Bari m be alifaalu tentu la fanaŋ, mennu be wulli Barrow Kunda. Alifaalu mennu be UDP, aniŋ mennu maŋ tara UDP, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, saatoo bee le n jiyaa. Wo luŋ kuwo meŋ keta, ntolu be duŋ na wulli Barrow Kunda, tantaŋo niŋ hadamadiŋo meŋ fintita. Alhamdulillah. Ntolu be n seewoo buŋ ne, m be duwaa la doroŋ sunkaroo kono, n na natoo mu meŋ ti. Alhaji Ousainou ka meŋ fo, ɲiŋ bee ke kesoo ti. Ŋa a ke kesoo ti, bari kesoo ka soto ɲaadii? Karte kayiraŋ fitoo, i be wo le ɲini la. Voters card, wo le be ɲini la, ŋa taa ŋa kartewo fayi, kayiroo kono aniŋ kuluwo niŋ tenkuŋo. Lamin Maas, m be n na kumoo kumfaa la i la kumoolu la. Alhaji Ousainou, sanji 22, a nene maŋ fitina kuma fo. A nene maŋ a fo a jarita n ye saayaa la. A nene maŋ a fo a jarita n ye fitina la. Wallahi, niŋ moolu kijoo ye i fara, i ye taa salatu ala nabi karaŋ, a ka sondomoo tenkundi le. Wo le mu kumoo ti, Your Excellency. Congratulations. Thank you very much. Abaraka, Honorable Momodou Sabally. A ko salatu ala nabi, a ka sondomoo tenkundi le. Woto niŋ meŋ kijoo ye i teyi, taa salatu ala nabi karaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Party leader, Secretary General, Babolonko, ŋa a yitandi la ko, a fanaŋ be Waali Jiniyo, a be a tentu la, a be a jayi la, Alhaji Modou. A ko Waali Jiniyo, a ye forumoo yele, Babolon Siŋaate aniŋ Kunuudiŋo. Masha Allah. Oh, yeah, yeah, yeah. Feŋ te fo, ale kanoo kaŋ United Democratic Party la kuwo la. Kalilu, i niŋ i la ɲoolu bee, yaamarindiŋ kiliŋ wala sa hakkiloo bula baake. Ɲiŋ moolu niŋ i ɲaa ɲiŋ jabi, i kijoo taata le, i kijoo farata. Bii bii la, hani ate ko miliyoŋ boto a jarita puru ɲiŋ kamma la. Ka ntolu revise ali la kuu kendoo niŋ ali la ŋaniya kuu ɲimmaa la. Bari yeloo masiŋo buka dadaa noo. Tubaaboolu la londoo maŋ yeloo dadaa noo duniyaa kono. Ala subhanahu wa taala dammaa le ka yeloo dadaa. Moo kaanee la foroyaa niŋ i la yeloo, i ye wo niŋ feŋ faliŋ i la baluwo kono. Woto, wo mu kundiŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko nte kundiŋo lafita puru ka ali karafa a la. Ka a fo ko a si hakkili bula jee baake. A be meŋ ke la Senior Administrative Secretary, Alhaji S. Dabo, meŋ ye a loŋ ko a be delegation o ɲiŋ kono, n si a bula a fanaŋ si feŋ yitandi janniŋ Pate di lamina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A keta n ye kontaani baa ti ka ɲiŋ moo buuɲaariŋolu tara n ɲaato jaŋ, mennu bota Wulli Barrow Kunda. Bari janniŋ m be wo jinkiri la, n si tentuloo dii tiimoo la, meŋ keta Alhaji Binta Jaabi Bata Bale, a la tiimoo ti, Momodou Sabally ye meŋ tiimoo komandayaa. Bari m maŋ a loŋ fo kidoo be a bulu le baŋ. Lamin Maas, aniŋ Malick Sow, Mariama Jawara. Mariama Jawara. Ŋa i bee la effort ɲiŋ recognize ɲiŋ tiimoo ɲiŋ kono. Tooɲaa tooɲaa ŋa dookuulaalu soto, UDP ŋa dookuulaalu soto le. Bari ɲinnu fanaŋ mu dookuulaalu le ti, mennu ye a loŋ ko i la effort a kummaayaata le moo ye a recognize aniŋ ka appreciate. Niŋ ŋa wo yitandi, Barrow Kunda fanaŋ, meŋ keta n jaatiilu ti, Lamin Barrow la ɲaatonkayaa koto, aniŋ Anfal, ŋa ali fanaŋ tentu, ŋa ali jayi saatee bee tooyaa la. Kalilu nak, Ala le ye a laɲiŋ bii le n ɲanta ɲoo je la. Anfal ye a la kumoo fo n ye ko i niŋ a ɲanta ɲoo je la le. Siiɲaa jamaa ka n call. N maŋ ɲoo je noo, bari Ala ko bii le n be ɲoo je la. I kontaanita ɲaameŋ ka n je, n fanaŋ kontaanita le ka tambi ite puru ka i je. Meŋ loŋ nak, bari i la keekendeyaa Anfal ye wo fo n ye. Anduŋ ŋa a loŋ Anfal ye meŋ fo, Anfal ko ate laata meŋ na. Tooɲaa, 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 wo mu kee kendoo le ti. Kaatu Sabally ye meŋ fo, Anfal mu kee kende baa. Kabiriŋ ntolu bota Wulli aniŋ saayiŋ teema, a nene maŋ tambi tili 2 la a maŋ n call. Anduŋ niŋ luŋ wo luŋ a ye n call, kuu kutoo le ka tara a bulu, feere kutoo le ka tara a bulu. Woto, wo mu kee kende baa le ti. Mohamed Fati, m maŋ a loŋ hani fo i ye a suutee la politikoo kono, bari niŋ i maŋ a suutee ka bo bii la i ye a suutee. Ali ɲoo kalamuta baake, ali la URR politikoo kono, sakora fondinkewolu la fannaa la. Kalilu, ŋa i bisimila. Ŋa a loŋ Lamin, Biriŋ ntolu korita a la suutoo, somandaa wulita n korita, biriŋ Aja Binta naata. Wo maŋ kori a la, a ye a suutee ko wo mu a karammoolu ti. A naata karaŋo kaŋ soosoo la. Kabiriŋ wo luŋ naŋ a ye a decide ko, nuŋ to a ko a be a juubee la le. Bari biriŋ Aja Binta naata a ye a je le. Anduŋ a la kumakaŋo a ye a miŋ ne, biriŋ a ko a ye a je le, Aja ye meŋ fo a be wo le to, Aja meŋ to a be wo le to. Kana tara ɲaato jaŋ, wo ye n na liimaaniyaa ɲiŋ a ye a lafaa le. Bari biriŋ n bota Baro Kunda, ŋa a loŋ ali te dahaa la de. Gambia bee le be ɲaatiliŋ na Baro Kunda la. Woto n be jikiriŋ ko, n na boo niŋ saayiŋ teema fanaŋ ali maŋ siida, ali be dookuwolu la. Ali ɲanta dookuwo meŋ ke la, ali wo ke. Ŋa meŋ fo ali ye, biriŋ UDP be Ousainou Darboe tomboŋ na, i maŋ a tomboŋ ɲiŋ kaŋ ko a kontoo mu Darboe le ti. I ko Gambia la politikoo le yokuyokuta, political party minnu bee be jaŋ, minnu ye a loŋ ko i semboo warata, i ye wolu lelu ban. Wolu lelu kafuta ɲoo ma, i ye party londi, i be ɲaatonkaŋ ɲinoo la. I maŋ sii juubee, i maŋ region juubee, sako kontoŋ. Ala la kiitiyo to miŋ naata a wakiilita, a sonta ka tambi wo Gambia diŋolu ɲaato, ka ɲiŋ patiyo ka a ɲaatonkayaa, Ala naata wo ke Ousainou ne ti, a kontoŋ keta Darboe ti. Bari i maŋ a la kontoŋ juubee. Biriŋ Ala la kiitiyo fanaŋ naata, i ye i muta, karte fayoo siita, UDP fanaŋ ɲanta moo tomboŋ na meŋ ɲanta ke la n na presidential candidate ti. Ŋa jiibiroo ke parti ɲiŋ kono. Ntolu jikita ko de wo temboo de ntolu laata meŋ na, ɲoo nakari te jee. Wo mu Adama Barrow le ti. Ala la kiitiyo la a kontoŋ ke Barrow ti. Bari n maŋ a tomboŋ ɲiŋ kaŋ ko a kontoŋ mu Barrow le ti. Niŋ a ye a tara de, ŋa Ousainou Darboe tomboŋ a la kontoŋo le kaŋ, niŋ a wara jee, a kontoŋ be meŋ ti, n be wo le tomboŋ na. Bari niŋ i ye a je, n maŋ wo ke, woto ntolu laata miŋ na ko UDP laata miŋ na, Gambia laata miŋ na, meŋ si UDP bondi, a ye Gambia bondi. Ɲiŋ duko, jinde dunoo kaŋ ne, ŋa Adama Barrow ŋa a tomboŋ. Danko meŋ be jee ŋa a bondi. Wo koolaa, sanji 2, sanji 3 ŋa cokoo loo kuu, meŋ si Gambia mara noo, n si a dii wo la. Niŋ a keta ate ti, falhamdu. A keta doo ti, falhamdu. Ɲiŋ daliiloo kaŋ ne ŋa a tomboŋ. Ŋa a miira biriŋ n naata murumuru foloo, a futata Barrow Kunda le. Barrow Kunda faŋo, biriŋ moolu be n benduŋ na, i maŋ a fo Barrow, i ko le Darboe. Wii Darboe, wii Darboe, wii Darboe. Wo le fota. Bari ntolu le ŋa Darboe bondi moolu bulu, ŋa Barrow dii moolu la. Woto ntolu maŋ kuu koŋ wo kontoŋo la. Ŋa Barrow dii moolu la. Wo Barrow wo le muruta naŋ. UDP ye a tomboŋ ɲaameŋ na, niŋ feeroo feeroo be jee, wo feeroo maŋ fonkoo. Coalition ye a tomboŋ ɲaameŋ na, niŋ feeroo feeroo be jee, wo feeroo maŋ fonkoo. Woto niŋ a ka a fo ko buloo meŋ ye jatoo siti, wo le ka a firiŋ. Ate la jatoo siti lamburoo be UDP le de. La firiŋ lamburoo fanaŋ be UDP le. Silaa fanaŋ. Barrow Kunda, ŋa meŋ yitandi i la, niŋ i naata i ka a fo ali ye ko ali ŋa kontoŋo faasaa. Barrow le mu a ti, ali fanaŋ mu Barrow le, ali ŋa kontoŋo faasaa. N ko a be wuluu feefee la de. Niŋ a tara a la wuluu dikoo mu Barrow Kunda ti, wulli Barrow Kunda. N maŋ a fo Jimara, Mankaman Kunda, Barrow Kunda de. Wulli Barrow Kunda, niŋ a tara a la wuluu dikoo le mu i ti. Bunjaŋ fuloo miŋ be looriŋ Mankaman Kunda, a ɲanta loo la wulli Barrow Kunda. Jee le mu cosaanoo ti. M bee ŋa a loŋ ne ko Ousainou Darboe a faa siita Bansaŋ ne. Bari m bee ŋa a loŋ ne niŋ i ye Ousainou ɲiniŋ, niŋ i ye Ousainou Darboe fo, moolu ka a fo mintoo le, Dooboo. I be ka a fo Bansaŋ ne, i ka cosaanoo le fo. Bari niŋ i ye a je cosaanoo ka fo, Kuu le keta Dooboo meŋ ye a tinna moolu ye cosaanoo funtindi. A ye kuu ke jee le, hani bii niŋ i taata jee i be a loŋ na ko Useni bota jaŋ. Aduŋ niŋ a taata jee, dinkiraa ye tara jee, a be laa la, a be a loŋ ko jaŋ ne mu Mamayaa ti. Bansaŋ si fo, bari Dooboo le foloo ka fo. A la place of birth, niŋ a be fo la waati wo waati moolu ka Dooboo le fo. Muŋ ne ye a tinna Dooboo ka fo? A ye Dooboo le funtindi. Ate le ye a funtindi. Dooboo keemoo ka fo le. Bari meŋ ye Dooboo funtindi Gambia kono bii, m be ɲiŋ Gambia jamaani labaŋolu la, wo mu Useni Daaboo le ti. Fo Adama ke noo la Wuli Barrow Kundaa ye baŋ? Niŋ a tara a bota jee. Fo a ka a noo le baŋ? A ka alu ketu le, a ka alu neenee le. Niŋ a bota jee, yala a ka Barrow Kundaa jumaa le? A ka Kiyaŋ fanaŋ, a ko Kiyaŋ. A ko Janji Faroŋ, a ko Jilanji Faroŋ, a bota wo le. A ye Gunjur fanaŋ fo. A ye Bariwu Gunjur fanaŋ fo. Ŋa a fo wulu feefeelu la. Bari a bo dulaa ko a soyita moolu ma le. A bota Mankaman Kundaa le. Mankaman Kundaa faŋo ye bo meŋ to. A ye bunjaŋ fuloo daamiŋ, wo le bo. A maŋ hani beroo joloŋ daameŋ to. A be bere laa la dulaa bee, bari a maŋ beroo joloŋ daameŋ to. Ate be kela la ɲaadii le? I ka siloolu meŋ fo, ŋa a miira de niŋ a tara ate bota Barrow Kundaa, Barrow Kundaa support la, ate ke la Wuli la wo sila baa ti de. Ali la wo siloo, wo le ɲanta dookuu la. Niŋ a be ali faasaa la, atolu la siloo, wo le ɲanta dookuu la. Haa. Bari a ye wo ke le baŋ? Ka taa fo Kunjur. A ye wo ke le baŋ? Wo to ali kontoŋ, a ye wo landi, ntolu maŋ kontoŋ je n na parti kono. Ŋa meŋ je, ŋa Gambia diiyaa le juubee. Wo keta sii wo sii ti. A bota nasiyoŋ wo nasiyoŋ to. A bota fannaa wo fannaa to. Meŋ si Gambia dookuu. Sanji 5 ŋa wo le dii Adama la, ali ye ali la katoo daŋo le ke. Ali la kontiboo wo le siita wo sanji 5 kono. Ali ye a sosi meŋ na, fo a ye a timma le baŋ? Niŋ a maŋ a timma, i kana ali neenee kontoŋ kuu la. Ŋa moo juubee Gambia jarata meŋ na, meŋ ɲanta Gambia dookuu la, ŋa Gambia diiyaa wo la. Ŋa a fo ali ye Barrow Kundaa, Basenkoolu, Useni Daaboo UDP wo le jarata atolu ye. I ka miŋ fo ali ye, siloolu niŋ saloolu miŋ be dookuu kaŋ jee kaŋ, n ko UDP la siloolu niŋ i la saloo lemu. Niŋ a maŋ ke Laminkoto wo taa fo Pasamas, wo mu Yaya Jammeh taa le ti. Bari bii Yaya Jammeh bota jee, a la bojotoo meŋ bee dedaata, a diita jumaalu la ka dookuwo ɲiŋ ke? UDP minister. Ahmad Sanneh, wo le finance control, a je siloo ɲanta dookuu la ɲaameŋ na, a ye dookuu wo ɲaama. Bari ɲiŋ doolu, wolu dapansoo la soto ɲaa a maŋ fo, foreign minister ko. Ate le ka taa China. Saloo niŋ siloo bee dapansoo maŋ fo, foreign minister ko. A maŋ fo, ambassador ko meŋ be China. Ŋa a miira a wo le bayi, a ko UDP-nkoo le mu a ti. Woto ambassador niŋ foreign minister, i ka sisoo faa Baseŋ la wo saloo meŋ na, aniŋ na wo siloolu, m be a fo la ali ye ko, proudly. UDP la project le. Anduŋ wo mu domandiŋ ne ti, UDP ye meŋ soto Baseŋ aniŋ Gambia muumee bee. Dulaa wo dulaa, i ɲanta meŋ soto la, i be a soto la le, aniŋ n te moo nakari la. Ntolu te a je la ko, ɲiŋ ne mu n na moolu ti, ɲiŋ ne mu n na baadiŋ ti. Hani, mansakundaa ye a je ɲaameŋ na ko priority ɲanta ke la tenteŋ ne. Ŋa dookuwo ke wo ɲaama. Domandiŋ, domandiŋ moo bee be niyo soto la le. Ali muuri anfaalu, ali ye dookuwo ke. Ntolu la slogan ŋa a faliŋ ne, a maŋ ke ate ye meŋ fo, ntolu mu do and win ne ti. Ali a ke, ŋa gaɲee, anduŋ m be a ke la le, m be gaɲee la. N nana te malu la. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ baara, ala barka. Thank you very much. Abaraka, Honorable Alhaji S. Darboe, Senior Administrative Secretary, United Democratic Party, and of course, National Assembly Member, Brikama North. Alaaji ye meŋ fo, ali ye a moyi le. Wuli Barrow Kundaa fondinkeelu, Kalilu niŋ i la moolu, an faalu. Ali Alfaa la kumoo moyi le. Saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, bari waatoo sutiyaata saayiŋ. M be Alhaji Ousainou A&M Darboe, His Excellency, the President in waiting, flag bearer of the United Democratic Party, a ye ali address, a be meŋ fo la, ali si kumoo ɲiŋ lamoyi baake, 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 baake. I si a je niŋ ali funtita, ali si wo information disseminate, ali la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ye ali bula naŋ jaŋ. Your Excellency, Party Leader and Secretary General, Alhaji Ousainou. Ali si kumoo lamoyi baake. So, Malick Sow, m be i kontoŋ na baake. Kabiriŋ ŋa a moyi ko, i fanaŋ be part of the delegation. Puru ka taa Wuli. A ye n kontaŋ baake. Kaatu i la maabewo jee to, wo ye i tandi Gambia bee la. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ka tooɲaa, i ka a ke tuŋ. Wo ye i tandi ka a fo ko i ka meŋ fo a maŋ ke kuu sotondiŋ ti. UDP siyolu bee le be a kono. I bata jee, i maŋ taa fuloolu yaa. I taata mandinkoolu le yaa. Ka a yitandi ka a fo ko nte fuloo, n si naa mandinkoolu yaa. Ka a yitandi a la ka a fo ko patiyo meŋ mu mandinka patiyo ti, a maŋ ke mandinka patiyo ti, bari patiyo le meŋ ye a loŋ ko Gambia bee patiyo le, m be i kontoŋ na. M be Modou Sabally, well, ɲinnu ko ko Dabo la Baay Faaloo, bari n ka a kumandi nuŋ commando. Commando. Commando le. M be a fanaŋ kontoŋ na. M be Aja Binta Jaabi Batabali. Aja Binta mun lépp. M be i kontoŋ na. Lamin Maas, UDP la kuubee jaaroo. M be i fanaŋ kontoŋ na. Alhaji S Dabo, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, saafo, UDP a maŋ ke buloo ti jee to. Alhaji Dabo, UDP suloo le mu jee to. Aduŋ suloo meŋ fanaŋ ye a loŋ ka a fo ko teeraŋ buka a kuntu noo. M be a kontoŋ na. M be Yankuba Dabo, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a fanaŋ mu National Executive Committee member le ti, m be a fanaŋ kontoŋ na. Ka Alhaji Bolong Singhateh, meŋ ye a loŋ ko nte waati wo waati niŋ Alhaji Bolong be diyaamu la, m buka lafi a ye a la diyaamoo kuntu. Kaatu a ka a feŋ ke ɲaameŋ, ka taaliboolu la kuwo dundi jee to, na ɲiŋ duniyaa kuwolu ke dundi jee to, a la kumoo feŋ buka sawuŋ tuloo la. M be i kontoŋ na. Luntaŋolu, an faalu, Kalilu, ŋa ali moyi, ŋa ali la kuwolu moyi. Kabiriŋ luŋ meŋ na ŋa ali la kuwolu moyi, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, n si a moyi sabu ko ɲiŋ duŋ i be futa la luŋ jumaa le duŋ. Bari kuwo niŋ a luŋ maŋ sii, a buka ke. I ye meŋ fo n ye an faalu la kuwo to, a ye diyaamoo meŋ ke jaŋ to, wo ye wo yitandi le. Ali moo saboo bee, an faalu, Kalilu, Lambaro. Ŋa a loŋ ne ko, ali la duŋ UDP bii, tata jamaa le boyita. Ka a fo ko i be bota Barrow kundaa le ko wo kuu te. Baawo ite, Kalilu, i la fanko, a spread le throughout the country. A maŋ ke ka a fo ko Wuli Barrow kundaa dammaa loŋ. Bari i be meŋ ke kaŋ Kombo jaŋ to, i niŋ musoo doolu. I niŋ musoo doolu be meŋ dookuu kaŋ Kombo jaŋ to. Aduŋ a maŋ ke Kombo dammaa ti, but throughout the Gambia loŋ. Bii de, tooɲaa, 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 bii, patiyo doolu la tatoo ɲiŋ wo teeta le. Ali bee keta moolu le ti, i ye a loŋ ka a fo ko, tubaaboolu ka meŋ ko value, ali ye value le add to UDP bii. Meŋ ye n kontaani jee to, wo loŋ ka a fo ko fondinkewolu le mu ali ti. Kaatu bii, nte be meŋ fenke kaŋ ko, n na koridaa ɲiŋ, fondinkewolu, n diŋolu. N lafita dinkee soobeewolu le la koridaa ɲiŋ kono. Mamarinke soobeewolu koridaa ɲiŋ kono. A musu kundaa, kee kundaa. Melu ye a loŋ ka a fo ko, saama, i si n keetaa. Niŋ a tara ka a fo ko, nte niŋ melu la saŋ be kiliŋ doroŋ ne, wolu le ka naa teŋ. Wo to m be a fo la ko kaatu ko nte niŋ wolu bee taa waati te ntelu la. So, niŋ ntelu beteyaata, jumaa le beteyaata jee? Bari nak, niŋ i ye a je ka a fo ko, melu ye a loŋ ka a fo ko, hani ite taata bii, wolu, sanji 15, sanji 16 ɲoŋ, be bo ke la i kooma le. Wo ite maarii ɲanta kontaani la le. So, welcome you to UDP. And ŋa ali welcome. M maŋ ke ɲiŋ dammaŋ ti ka a fo ko, because ali be value add UDP, but because you will not be a footnote. UDP la politikoo to, in fact, politikoo wulli, atelu te ke noo la footnote jee to. In fact, chapters, ali be ke la chapters le. Because this historic move, drive, na bankoo ɲiŋ pour ka liberate, you are going to be part of it. So that historical fenkoo ɲiŋ, wo, for me, feŋ feŋ tarata part of that, you should be proud of yourself. Yeah. And then they'll be classified amongst Gambians, melu ye a loŋ ka a fo ko, when it was necessary, when it was demanded, they stood for the Gambia. They were there to be counted. I maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko, batu, ŋa n faŋ bula doroŋ, you know, jiyo ye yanka doroŋ, a ye n samba daa wo daa. And we appreciate ali la naa ɲiŋ, si meŋ fo noo, si meŋ daani noo ali bulu. Wo loŋ ka a fo ko, n na naa ɲiŋ, a kana ke ɲiŋ ceremony ti. In fact, kuu kiliŋ, niŋ a maŋ ke n na last press conference ti, n nene maŋ beŋo soto jaŋ to, you have so many cameras. Aduŋ a siyaa duŋ be jaŋ to ɲaameŋ, moolu be n je kaŋ ne live. Yeah. Proceedings is being recorded live. Yeah. And ali la naa, be meŋ fo la ali ye, is that I appreciate, but what we'll appreciate more is that in the next 2 weeks, in the next 2 weeks, yeah, well, ite Kalilu, i ye fansu moolu organize naŋ. Melu ye a loŋ ka a fo ko i be party koteŋ ne to. Whether from Wuli, from Sandu, from Kombo, i ye naa, i ye present ka a fo ko ɲiŋ ne fanaŋ naata ka naa ka join UDP. Anfal fanaŋ, the same task, moo le dii la fanaŋ de. In the next 2 weeks, lafita ŋa another beŋ soto jaŋ to. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko will present at least 10 young people. Meŋ ye a loŋ ka a fo they are men of influence. Ka a fo ko i ye wolu le naati ka naa ka duŋ UDP. Because n na recruitment drive, n ɲanta ŋa wo bambandi baake. Wo le be a kendi la, n lafita futa la dulaa meŋ to, n be futa noo la jee to. N na election ɲiŋ, bee ka a fo ko we'll win. And inshallah, we are going to win. There is no doubt about that. There is no doubt about that. Kunuŋ n ka a fo le, ka a fo ko on the 5th of December, on the 5th of December, i be nte le declare la, bawo saayiŋ, bawo UDP nkoolu ye n adopt as the flag bearer. You know, not kunuŋ ka a fo ko UDP ye moo wo moo londi. But bawo ye n adopt as flag bearer, on the 5th of December, UDP, nte la, ali la candidate, nte Ousainou Darboe, nte le be declare as presidential, as the, n ka a fo kunuŋ, bari bii le mu, n be a kumoo bambandi la. Because I know ka a fo ko atelu, ali la kafoo patiyo ɲiŋ baŋ. It's going to make sure that ka a fo ko people get registered to vote. Aduŋ manamana kuwolu mennu ye a loŋ ka a fo ko i ka ke, patiyo doolu ka manamana kuwolu mennu ke, atelu will put a stop to it. Bari ali be jee tolu nuŋ, ali ye a loŋ ne kuwo doolu ka ke jee ɲaameŋ. So niŋ meŋ ye a faŋ simaa le, wala ni ko ɲiŋ te ke noo la jaŋ. Ɲiŋ te ke noo la jaŋ. So we appreciate very much ali la naa, and ko ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ mu struggle le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko m bee ɲanta ka a muta soobeeyaa la, for no other reason other than Gambia. And for no other reason other than puru ali faŋolu ye meŋ hammee Gambia ye, wo ye ke. Ali be patiyo to nuŋ. Because ali ye a jiki ka a fo ko wo patiyo de, atelu lafita meŋ Gambia ye, wo patiyo be a ke noo la le. Bari ali naata naa a je ka a fo ko ntelu de lafita meŋ na puru Gambia ye, ɲiŋ patiyo te a ke noo la. Patiyo meŋ si a ke noo, wo le mu UDP ti, woto m bi taa UDP. So, really, ŋa ali appreciate wo la baake. And from ba, ali bee mu URR koolu le ti, the coordinator, Mr. Fati, a be jaŋ, and ali niŋ a ye ɲoo fenke, ali niŋ a ye ɲoo moyi, and ka meŋ fo, moo kana a fo ko m be batu la le, i ye a fo n ye ko ŋa taa ɲiŋ ke. Ite ye a loŋ ka a fo ko n ɲanta ka ɲiŋ ke. I kana moo batu. I ye a ke, aduŋ ŋa a loŋ ali la miirariyaa mu meŋ ti, wo loŋ ali la duŋ patiyo kono, moolu ye a nafaa loŋ, aduŋ a nafaa be loo la meŋ na, wo loŋ ka a fo ko i te moo batu la. Ala baraka baake ali la joining na, n lafita ka Baabuloo ye meŋ fo, diaspora, i ye a ke le, i maŋ register jaŋ to. Ntelu be meŋ kele kaŋ, wo loŋ diaspora ye register. Bari niŋ i maŋ register fanaŋ, diaspora ka kartoo fayi le without being registered. Wo ka ke ɲaadii le? Ali la moolu mennu be jaŋ to, atelu le ka a fo, ali a ke teŋ, ali a ke teŋ. So, Mr. Jawne, ŋa ali appreciate baake. Ntelu de, m maŋ hani ali muta feɲoo ti de, suufeɲoo, m maŋ ali muta suufeɲoo ti. I ye a loŋ suufeɲoo jamfata le. Niŋ feɲoo fanaŋ jamfata le, m maŋ ali muta wo ti sakoto ko baakoto feɲoo. Ntelu ŋa ali muta meŋ ti, wo le mu waramba baa. Ntelu ŋa a muta wo loŋ ka a fo ko waramba baa loŋ, maakaa baa loŋ ali ti, mennu ye a loŋ ka a fo ko tiloo niŋ sanjoo, ali ka taa ɲoo le teema. Kampani bankoo ma. Ŋa ali baraka baake, ŋa ali appreciate. Thank you very much. Salatu ala Nabi, the is coming right away. Bismillah. Salatu ala Nabi. Bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد. مولانا محمد. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Modou, m maŋ paree foloo de, kana ta, we have another group. Quickly, Excellency, we have another group. Ali niŋ party leader ye naata. Quick, really quick. Not group pictures, one by one. One by one, then URR koolu be naa. Buba Njie, you're sleeping. We have another one. Just a short one, 30 minutes. That's even why I'm thinking about coming, because I don't want One by one, number one. Kali aso fana na ye naata. Then after group picture. Okay. Bamfali fana ye naata. Masko jindi mo ni suuti. A jabinta nataali ko. Kono ke te nataal. Okay, Bamfali, real quick. Okay, cool. Alhaji S. Alhaji. Wanjai, you have to move fast. Honorable, Honorable Tako. Yes, yes. Madi, can you call Haji, please? Tell him to come with these guys. Haji Swane. Are you done? Yeah. Buba Njai. Sa, ali soba, Mbay Fall dindiŋo niŋ Mbay Fall keebaa. So, yo fanaŋ sendi. Bata, bata, a ka lafita niŋ moo caamaŋ. Buba Njai, Buba Njai. Sorry, sorry. Mariama. Because it's on Sunday. Okay. It's all right. No, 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 Sunday. I came, but bari anti yam ya ko, we are not going to be able to. Kontol, we are the first to come. Yes. You got it? Yeah, sure. Okay. All right. All right. Let me I don't know if I can have just 2 minutes, just 2 minutes. Assalamu alaikum, guys. Stay with us. We have another engagement. Moo doolu le fanaŋ naata kotenke from another party. This delegation come from where? PDOIS. PDOIS. On divided le ka a fo, nte buka a fo noo de, sama PDOIS ko le attack. Okay, Mr. Sonko, thank you very much. Yes. So, I understand we are having another engagement again. Yeah, thank you very much, Mr. Sonko. Alhamdulillah. Bii mu kontaani luŋ baa le ti, alhamdulillah rabbil alamin. Comme ça, a tsunami of Gambian people, wo le bi naa ka, ko Wuli Barrow Kunda. These are the youths from Wuli Barrow Kunda, wo le naata ka naa join United Democratic Party. Kuwo be ke faŋo ɲaa la jaŋ. We have another delegation again from PDOIS. From URR again. From URR again. Wo le naata teŋ kotenke. So, NPP la jikoo be daameŋ. Everything is getting vanished. People are well okay. Moolu ye the truth je le, the light has already come to us. Lampoo la, ɲiŋ e kotoo baŋ. E kotoo baŋ, a ka be faa la le ko. Saayiŋ ite feeroo ke la, i ye kuu doo miira jee baŋ. So, a tooɲaa le. Saayiŋ delegation o duŋ naa. Saayiŋ n te a preempt la, niŋ kuwo started, you'll see what's happening. Yeah, man. We're not preempting. Guys, so, we will go offline and come again. So, moo be jee doroŋ, just stand by. And ka naa engagement meŋ soto is going to be one of the greatest engagement again. Ɲinnu fanaŋ bota URR le, and this time, moo mu PDOIS nkoolu la moo baalu le ti URR. Bituŋ, stay with us.